Merio Migiro na bwate egangene ne Nyamira nendinki aseki resuited aseki aisainere ara Nyamira it's now they say me ake menge na bere nkuligire Nyamira yaito na imukire iri liogiriane na imukire liogiriane usakuligire page cyane cya Facebook ko magiga na magiga na ali kweruka na kitutu masabas finance kiyakara na koranga ningisainere ntakere nsukiki Nyamira guchimotwe na bere nkobuguli liogiriane gali at some point na kwanire na barayiba Nyamira nko batebinge stokora stokuligire tuchimotu taliki taliyagia lakini bono ekarna ikire nkaranga uisa gukira diogia netindireta intakire ni tinkonya na akonyire account ya nesenkoru ase kinde best suited na gotena na college project chigokora ne ebintu birintakete gocha gukora Nyamira project yemo ne eriogi omoswati ndi atakire likibunge na li total gender ruli ya letatu tindara riogiri omoswati ligwikali bunge tindara muswadonde orwete esaba sobaite weto bali ba predecessors na bali ba predecessors korwa baikiri ogiri eto bunge esengincho na otenga pia nimangete kukwana sabantu na gocha na koire riogiri ane mutu ekinege nteka mokiane nintegera abantu wetu kyenje numo omoraibo gotegerera ngire riogiri ana ali bunge kento kyande kya kabere nimbwato bumanyo bonene bugo somia abantu baito skill tokoro kasege obo manyobu bwokoruba twabire tokwa abantenswe bakini ntoko basominga bawakarake bakoruba hekerongo ko enswe na kurage litukelimo lakini ngokoro kinye kitokoruba it's a lifetime ekine ntoko bogotumia soboge mabuwa obonse iga lisna tokire isiko yense na somiri abangina na kibakuruba ko by skill na abasomiri na kibakora table banking na abasomiri abaswati ababake batigirete school ncherese ngenjo esoba ko ngobo maso obonde to abaira ni school to abasomiri ba how to bake na kibakarose emegati to abasomiri ngakibagusona chiyanga to abasomiri na kibakarose kituki to abasomiri na kibakonyara go save kero mwete mwa save muri abange no eno gosaba kiloni chiko baraisi ebi byonse to abasomiri abana bamenyete na disabilities abana bameta disabilities to ari kuri skill ya raisi buna baona computer kero ba college computer gali baikaransa buna receptionist mbo ntoko baigasiri kuba sumbwa manoko kora nende nkuiro lenga kero mwangere libagana achira national parliament ningire liogiriane ku concerning abantu bamenyete na disabilities ningike gali ntebinga ntutakere twetiri chiko chi company chiko abana bali bobwate disabilities egas by good tax holidays kira bali tax holidays nebe incentive ngonya gotebe incentive aseke kusi kero banyolire action nebe yomunso yes baegwe omunso yubo bokuba encourage bokuba omoyo pokulika abana baito babwate disabilities inege nteke mokera mwangere libaga guchiarali libunge nende ngoteba na colleagues na batakanu kana ari gutare situ echi meet the people to work you ntorangere go campaign officially nkaenda lipora bubagante bina mbana korrago konya konde mbana montana ko baikaranse ninkaranse na barobo nende mbaro korra kero karanse na barobo bakubachi best chinsini ni ko kune seed or grant besiri batayikwirania eliera abenga nabera be revolving it's called the revolving kind of grant elioko abuna bono toteba na koire ngombe go semboli emboli yuge koibora ya unchoreri nimba enkoba chi grant echira abachikuskirwa guchi oyo maso oyo kero mate gwakonyire musubati gwakonyire community ngima bona nyishira abana babake ba college school. I'm talking about youth abange okogenda ba college school lakini bamaitinge bakora sababu mutubwa at information centers where baranyari ku access internet eseligo lirigia yeko na ndali likembuki nkaranse nkara internet yanego ebisimi yanego kontinga this wifi in the market nkamana kubulire ngamugwakana bagante chiri ngemeronge ibere kosine chinsa isane it's something not every we can do at our places abana baito baikegali
ba kana at affordable amount ekero mo waka na chibese chinsini na bato kunyari go sustain ese ke sweta na bato kunyari egenderere tutaikurusi beso mu uko gokora ki ko ye support igali kine kerengeri imbwate tobeke a hall or rather a talent center abana na ba Nyamira na bange bo bwati talent to ibuiri Nyamira na ibuiri ne talent lakini mbana konyoresa ba koigwa a platform gose saba gotena mutu baba suke talent mutu moisonde kerona alengega lia ekerenyo wa nkora chiboda boda ngogamba nachira chinko virus ranking mbwate esenyamira yo magante kenko batinga nintege tu talent to develop agante nje madam mateni mangete kotera sana lakini asini go produce music ya tinko nyara wa for DJ studio nkamwe challenge ndo seli kotera komo we campaign yani njengo konye gokoraki go produce music bono yani ntorochenga egap nero libagandiro litara koroki litara jazz na kitoko lijaza ningira nesai abangina abaito balese biashara mbali mbaro bakoni chianga mbaro ba koni bikoroto nacha juwe kero go saidie family tete itwe chite bunge tusaidia abana boka nabana juwe kero ko ime family to kenwe family kijumula nkito ateba abantu bonse asobomo ninta gitenkwa na bali se biashara na ngere gweta yemase yemo ndiye ntonkere abayikoyo bagokora n'abasomali kira bakoyo bako n'abasomali ko nyababu bago chama ibikundi amo bali bagokora biashara bigwikaine pama kwenda boye ibintu kuri China kira boyiri ibintu kuri China papi beke go down kira montana maitimbiri ngakora teki oyeti kwa makwenda ali nyamakima kwagenda ali kamukunji monto watete yaminyo kenguye ibintu but babegetamo nge bakora ba aseke bakora boywe kendo ngerekera ukuye ibintu waterunga ntotagete uhit minimum order quantity okera wate minimum order wate each container ibire to kunyara we container ibire ayebuyeka why can't we do it tobeka abangina bayitamo ibijana bayitamo tote bakora electricals tobabekamo if it has been done in other places yabiri onye yakori wa Sunday ya very success ya nyalekanire ngitotakori asitoga iki ningirane nende mbeka abarayi bayitwamo Nyamira yabiro bosoko bonene yani togo soka tima intonye moko Nyamira agaiga munyali gotena mwatenga Nyamira tokoru ekero mo monene bwensa itagali chi abarayi bande mbali gete bintu amo batagete bikonyo ekero morayona aligote bibintu nkalenge ngakine takakansete na abarayi bonse banyamira babulinga ki nkiore cyo tawate yumonne bwensa akoleki atokonye ekero rochitoko na kokolega sense munchira titora Nyamira yitwamo pagote base Kiswahili umoja ni nguvu lakini kama hatuwezi tukakuwa pamoja nguvu itatoka wapi ningirane nasa abantu bayitomba tebi na aruri ibiriro byeno sechai nje bunande yande no bole mugukwana ekege studio nje nsomere techai chane akiyabera kemeliki ekenene sana segusi lakini chai to yakuli kero kulire bonus yeto okora chi county chinde cha bugikoyo na chinde cha Bomet chibese bakanire ne chingia lakini nturende ngigekoba kero tokora bibuli baito bakora batete gutugure chai ndorabo besana juu echai enero mina nchembwate attachment ene chai kiani mangitano abibuli bana bari gotosoma mikuru ningende ngiriogiria na alibunge ningende chingo bina chikateli nchiro ntegete tugunga kibunge gushugulikira chikateli echi na kitora asukubina basukye kofi ekawa bakangya konyora ntaire tiri iriogiria ne bunge pone risonero yokonchora buno mo women rep Nyamira nke ngoteba ningirane tonge gutwara chi workshop chineche barasa chiri chia gatwalirwe kana ingomoke na karwe school hata una mama ochire barasa chinabo litigore kana lenge gali nyakyo lenganchiro pakateba barasa chiri nchiyo chi barasa chiri nyiko konya chialenge chiakonya chialeta abantu ali bakarwanire chi family batene nguga bate bunende tuwetiro mungina tutakuchapa hapa pono barasa chirinchiyo ko chikulie keramo gotora lilito makora Nyamira again and again tobwate gender based violence oko unererwa kwa obwene bwe mwenye bantaksheri traboroke lakini ende ere oko unererwa which is mochiobo ketuko na gender based itanabera umusaje osomokungu nturi kubekira andons yes pono chibarasa chiringo kwanya chialinge sana chiare go mediate seke usatanga bale go
koligi batugayana yani parete soba kunguboli twategerera ende chialenge chamana bon sana egasi yemo yo mu women rep no go deal ni cases bunecho ntobwate ndukuna femicides pia kinire sana na kitoko kwa femicide o itu kwa paswati na kitoko na kikyo na kwa kikyo mono lero tokora cases chichwire twana gwikaranza tukambia baisike baito no ina bamure baito ngakikero kwenda isiko no mumuru tali social off utora mumanye umuntu ndakoreke agokobe takoba out takobera ali spaka chinza cyaro kamanyite yandekere ko ringa domestic chisegi cyanka cyechoire ere byetu uira nenka kole moyo kubwa kwira na kole sanduki ntobwatu bo bakoeresere ibintu binebi inje ninde bold ninde nobore mubo negotena gotebanga ekero umwana itokia musambira alisiko ira nanga kole moyo ulienda abana kole moyo no ina bamura baito mbaro bagwitu sana nabasacha teri basubati buka onye byasinyire nabatogoteba tuwatemire kogaya nonye byasinyire na ere buya tokonyole kolenga kole moyo ulienda abana kubwa gogotindeka those are some of the things ngochi bakora ali